あと、やっぱり日本人的には、キュベ涙の、その涙の、なんていうんでしょう、ネーミングのエピソードを聞きたいんですけど。Ah, oui, au Japon, c'est la cuvée spéciale Namida, uniquement au Japon. C'est pourquoi c'est le nom de Namida. Oui. J'aimerais bien écouter cette histoire-là. Donc, Naoki Ueda, qui est le responsable de Nouvelle Sélection, euh, on s'est rencontrés il y a très longtemps maintenant, et c'était mon premier importateur, et c'est le seul importateur que nous avons au Japon. Et la première fois que je suis venu au Japon pour le travail, et je n'étais jamais venu avant, j'ai eu beaucoup d'émotions. Je suis quelqu'un de sensible, et j'ai apprécié énormément l'accueil du peuple japonais. J'ai apprécié la propreté du Japon, j'ai apprécié la culture, j'ai apprécié la gastronomie. Et quand je suis reparti pour revenir en France, j'étais mélangé entre la joie de retrouver euh, ma femme et mes enfants, mais aussi j'étais très triste de quitter le Japon, et j'ai pleuré à l'aéroport. Et Naoki a su cette histoire et m'a dit il faut absolument créer une cuvée Namida, la cuvée des larmes que tu as eue la première fois que tu es venu au Japon. ですね、直樹、上田直樹さんですね。ジャニソン・バラドンの、日本での、輸入をしてくださっているインポーターさんなんですけれども、その社長さんが、ぜひ作るべきだと勧めてくれたんですね。で、それはどうしてかというと、もう彼とは長い付き合いになってきたんですけれども、初めて僕が、日本をプロモーションのために訪れた時に、僕は初めての日本への旅行だったんですけれども、その時にもう日本の皆さんが本当によく親切に迎えてくれて、で、日本ってもうあちこち清潔だし、何食べても美味しいし、とにかくこう日本ってすごいって感動したんですね。で、僕はすごくこう感受性が豊かというか、ちょっとそういうタイプの人間なので、すごく日本っていうものに、日本という国にとても感動したんです。で、数日間の滞在が終わって、じゃあもうこれでフランスに帰るとなった時に、僕ちょっと気持ちがバラバラになりました。片や、これから僕の奥さんであるとか、子供たちに数日ぶりに会える、家に帰られるっていう嬉しさと、もう一方で、もうこんなすごくいい場所なのに、ここを離れなきゃいけないのかって思ったら、なんか空港で僕泣いちゃったんです。で、その話を、直樹が知ったときに、それは、何か形にした方がいいっていうことで、このキュベ涙っていう実現に至りました。